salsale shakaha nini bo pawana menang ma dương zalo payai thangana tawana khodina khata bai khodina Zorano nai singai tong di Shal shale shalkaha nini bo pawana menang ma dương zalo payai thangana Nini bagai bau tonggo Kucu gotong nai ni hamari Joto besar ni bagai no Tonggo hamzang mabini mari Nini bagai botonggo Kucu gotong nai ni hamari Joto besar ni bagai no Tonggo hamzang mabini mari Tek toman furu diayai tongke Poi toman jui samung khai tongke Nung nai nang kotor hamari Dukhu tek torono Gosia sagdi Lang manai thongno Kumurna tardi Menang horkuthu Eng fly mang tong yam Kepal ni shui jarok Ham ya mang leyang ya Kebai kanona Song sa voi him ke Shoguyan rang sang ni thayo Shal shale shalkaha nini bo pawana menang ma dương zalo payai thangana tawana khodina khata bai khodina Zorano nai singai tong di Shal shale shalkaha nini bo pawana menang ma dương zalo payai thangana Ani khaponi ta khokte bukuk som o hormonang ma jora laimani yagulo haino hai sal kechang dodor sal kechak ni jora nin bagi phaifinai
Abun bagai o hamya jorao sak sak no tabu thati kisa khalogui nasingi tongbai di hambai Khazani takukte buk sangno jine kaisa koimu ama hai jora hamyawo jeng kha thainyani kogya khano bahage kara khetlangnai abo se jangma jai toklainai tamni hamale ama hai jora hamya jine langmao salburum botongya salsale jine bagaibo jora kaham phayana hneji jeng buskang ma himlainai Noroni chobani yapri shathaniwo jengbo kulogo yapri tongana Noroni jirik thaniwo jinubo kulogo kharang tongana Abone bagainya takukte bukuk sang norongno koijau please norongni langmano ta sasodi langma sasomani abo solution ya langmano jeng bhaike mothangai talang thangnai abo se jengma jai toklainai chini langma jeng waisa semanu langmano jeng jotona hamjaknani nam hambai Khazani takukte bukuk sang lakmale thangna bagaise sekamana bagaiya lakma waisa kamakhe tai kipil phaiya Khabani takukte bukuk sang langmao jengwa shosho jora kaham bo manjago te jora hamyo manjago jora kaham ke jeng jora hamyo bahage tongnai abono tiar khaisogo te jora hamyo hinke jeng busuk rag ragya abono jengno amjogo haini bagai jeng o jobano khabaya wino khlai thanglayana hambai